asa dibuhul musik. Dia mu ada nami, ada pas satu timbaran kuma, asa bekawa, musik daw partusi. Jangan ke situ. Nah, ano pe pasahatamu dolarong do hatana amang ade. Oras ma dihamuna sa luhuk na Raja Hutasoit naksude rombongan ni hula-hula do tulang ni Raja Matodang. Di hari nauli, hari na deng ganon, di pasu-pasu di batado hita pajupang di tonganin magajana di bagasat tikyon. Takas do tapay itu hitut hahari parhudul pulau ta apala di bagasat tikyon. Napamuli wo rumah kami nenggola si batuara. Tubo tu bere di anak koni hapar hudur Raja Hutasoit. Takas do di dalam nasida pasu-pasu pardonga sarepeo sia tuhata. Atong rak matang yang mahita. Asa tuga bena tu horasna ya anak kota pengantin baru. Nagawe nasida rumah tangga na berbahagia. Dijolo ni hita kana tua-tuana lumobima dijolo nyamatan nawar tua di bata. Takas doro Raja Matodang mata foto kami ulah lo nasira nang gola si batuara pasahatos sinamot ni boru nami di bagasat tikyon mas segudang do di pasahat nasida sinamot ni boru tay. Takas matong jalo kami di bagasat tikyon naparjolo may di pasahat nasida do juhut natabu atong pasaton naay matu hamuna juhut natabu tanggo-tanggo na bolon asa tanggo matong yakka ulauta di bagasat tikyon dari pasahat nasida do tuak takasan asa takas-takas matong dihita salu na takatik kinanaro lamang adobe pamarota patodang di bagasan hasil roha. Jalo hamu tuh, jalo hamu. Iya, dok kamu saya jalo. Kupasatay matu hamu sinamo di baru tahun. Didok na tua-tua tibo peso payhok di margulang-gulang. Siat dia bebere mangalak boru, tong day hok boru ni tulang. Ay matong nagabe raja pangitu neng gono si batuara. Raja Hutasoit matong nagabe raja painutun. Molo kami di jolo. Hafar hudu data soy managabe raja di pudi. Kalau rajai panggonggom hai matong nagabe raja di jolo. Hafar hudul ras maroham. Di sinamo di borutay si saraboru mahita. Mangadobi amang borut terjadi matodang sakatik kinanangro. Ras marohan ay pasahaton. Ras marohan rajai raja hudul nami Raja Hutasoit. Mau natin mah itu hatta. Di pasu-pasu di batama itu salut dahutima. Pasainang mo do. Kalanon do, kalanon. Nah, itu. Ya. Nah, dulu halus ya damang mak. Jadi moleata ima parjolo tapasa tutuhan. Nungatung macelas roa nami dihamu anggi parhudul nami Raja Nenggolan Batuara.
di pestani boruta, imana tu helamuna ima berenami. Tung macelas roanami dihamu hanggi parudul nami. Di tikion gabe sisada boru mahita. Gabe boru taswe mau boru namion molo di utanami. Hamu ma pangitubu hami ma painodur. Molo di jolo hamu hami ma dipudi. Molo hami di jolo hamu ma dipudi. Las marohata nunga sisada boru hita. Tatang yakom ma anggi parudul nami. Asa gabe boru taon dot elamunaon berenamion. Mar dakat tu abirak tu siamun, marurat tu toru, marbulung tu gijang, marana marboru nasida, gabe rumah tangga sitirua. Dilas ni rohamunai, dilas ni rohatai. Di pasar tamu di sojab berjuhud, tanggo nawulun. Tanggo madita kapertuturan, sisada boru ita, dungi di pasar tamu tua takasan. Takas mahita sisada boru, di ulota diari namangihud. Dungi di pasar tamu nakining sebagian sian, sinamon di borutai, tung macelas rohanami. Tangiang nami matu Tuhan, asa toktong mahita di pasu-pasu, dia kaulota tarlumobi mangadopi, pamurota raja matodang. Gajang mahumurta, sehat-sehat mahita tarlumobi di masa kopiton. Lasma rohanami disi, lasma rohamuna, tuhatta mamasu-masu, imasa niatanami, sian ha parbudung muna, raja hutaswit butima. Salam sehat ma amang ate. Molo pedang buta masih jalangan, tot kita ma masih gonggoman. Malate ma musik. Gabe mah. Main. Burdut. Ah. Opera.